Indonézia no Timor-Leste iha intensaun sériu tebes hodi rezolve problema fronteira entre rai rua ne'e. Intensaun ida-ne'e hatudu liuhusi enkontru ne'ebé hala'o ona ba dala 23 iha tinan 2010, liuhusi Fórum Subkomité Tékniku kona-ba Demarkasaun no Regulamentu Fronteira, inklui halo levantamentu hamutuk husi parte rua iha fronteira. Iha konferénsia de imprensa kinta-feira foin lalais iha Farol, Embaixadór Indonézia ba Timor-Leste, Edi Setiabudi hateten, problema fronteira husi kilómetru 286 hetan ona akordu iha tinan 2005, kuaze porsentu 97 rezolve ona. Sudah kira-kira 97% sudah selesai. Ada 907 titik koordinatnya tuh yang disepakati tidak berubah lagi. Dan itu bukan pekerjaan mudah itu. Belum bisa disepakati oleh kedua belah pihak, Indonesia dan Timor Leste itu, jadi istilah itu unresolved ya, yang belum selesai dari sisa perbatasan di darat itu meliputi tiga unresolved segment. Mari kita lihat juga serius atau tidak ini melaksanakan tugas untuk menyelesaikan perbatasan darat. Komite teknik mengenai masalah border demarcation dan regulation sampai tahun 2010 sudah melakukan 23 kali pertemuan teknis. Kalau 23 kali itu kira-kira serius atau tidak gitu menyelesaikan masalahnya? Bahwa belum selesai karena memang masalahnya itu cukup sulit gitu, kompleks ya. Tuir Edi Setiabudi, iha nasaun seluk problema fronteira bele hamosu konflitu tiru malu, maibé Indonézia no Timor-Leste, Indonézia ho Malázia, Indonézia no Singapura rezolve problema fronteira iha meza negosiasoens ho dalan dame. Edi Setiabudi afirma mós katak indikasaun seluk ne'ebé hatudu nasaun rua fó intensaun sériu ba problema ne'ebé mosu entre rai rua hatudu iha Fórum Joint Ministerial Commission for Bilateral Relation. Berbagai persoalan itu di situ dibahas di dalam JMC. JMC itu ada lagi dilengkapi dengan lima kelompok kerja. Nah, lima kelompok kerja ini dipimpin dan diikuti oleh pejabat-pejabat yang senior dari Indonesia, jauh-jauh juga datang ke sini, itu sekitar 20, berapa? 34 orang. Itu memberikan perhatian, sebetulnya menunjukkan kembali kepada pertanyaan, apakah betul kedua pemerintah itu tidak memberikan perhatian atau kurang memberikan perhatian? Edi Setiabudi esplika katak Indonézia iha hanoin katak fulan Agostu tinan 2010, parte rua tuur hamutuk fali hodi rezolve problema ne'ebé mosu liuhusi Fórum Subkomité Tékniku kona-ba Demarkasaun no Regulamentu Fronteira. Nia mós hato'o sujestaun ba Estadu Indonézia iha Jakarta, no mós Estadu Timor-Leste, liuhusi Ministru Negósiu Estranjeiru Timor-Leste, atu enkontru ne'e hala'o de'it iha Kupang, ka Atambua, ka Kefa, hodi nune'e fasil ba delegasaun sira mai haree iha fronteira. Atu prevene hahalok sira ne'ebé la di'ak, embaixadór ne'e husu atu parte seguransa entre rai rua nian hala'o patrulla hamutuk loroloron no halo sosializasaun kona-ba asuntu ne'ebé parte rua konkorda ona. Lydia da Costa, timortoday.com.